Wadiwati mori bisuran bisuran asinal ado aye babelo babelo abati gola awasakawa itu sorangan panjang bakuro kok kamera aderang kok kabangi abalila adi pano ukuro lado yo mayasra yo dipasuran yo aku cinta air wadero yo obat tiba itu rakan yo kene kurang nyopalero ayo kaberang berang lah kabani banila erang sobani osa-osa kampung kelo yo sungai kami orang di kampung dalam elo iko amora tahu patang mancilo ayam kamera kabani banila takaja kabana wah yo coba ada Oji kayo barat pada bajalan urek bajalan jalan kalau kilo kilo ayam sama mama kala juga kamera terang lah kabani emangnya bagi kamu saja kapetong lah jalan buat dia dalam resolnya barang yang jual ikut kesong lalan itu panjang awak den kaya bawa kilo kok kamera ada orang kabani orang panjang seorang tele apa orang dia punya dia lainnya pakai lo dia jonyo awak itu belajar itu yang paling bocor kaberan bayarlah kembali bayangilah kembali osa-osa kategori tapi para ibadah muda walaupun bocor ini awak ini bakal limo kok kamera berang lah kok kabani cari kabala kaladang batanam tabu ayo tabu ini badaun muda ayo muda saat dia ambola tahu ayo tahu kalau ayo dipikang kok kaberang terang kabani banila leco itu kabala kau karaya mari karaya baiklah kita pulang ayo simpan siang ayo ya walaupun di kota puro aja iyalah ini orang anak saya iyo mana aku kaberang aberang lah banila coba caca ate paguhan tuh ayo pengalan kami dulu ayo mana ko ajak ko adalah tahu yo kacang sakit pado baru kok kamera banila kok kabani berang lah kacang sakit pado baru apa sampai lagi tengah kadang ini badaun orang pamudo walaupun jelek kata orang banyak juga orang anak cinta kamera